Engka nabaca, nabacangi Nabitta Ibnu Abbas. Iyaro Ibnu Abbas purana nabaca doangngi Nabitta e, iyaro pura naengkalinga ko Nabitta, de'ga nallupai ceddemo. Iye, de'ga nallupai ceddemo. Setiap pura naengkalinga ko Nabitta, pura napau Nabitta, de'ga nallupai. Aga nabacangi Nabitta, iya tona tabacangi ana'ta ko melo massikola. Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Narapi ko hadis ero, Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Iyaro tabacangi ana'ta, ko pura majjama ku idi, nabawi limatta tabacangi ana'ta. Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Insya Allah purana guru itu de'gaga nallupai. Iyaro nabacangi Nabitta Ibnu Abbas sehingga hadis liwa egana napala. Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Biasa pada nanae, kere. Maya kanana, maderri gurunna arawane nakkeda bu, maderri gurunna makkure nakkeda pak. Kada, oh, ampe biasa makkuatu, Nak, ampe ko tamaki WC we, pakeki pattutu ulu, nasaba maderri tu najambang setang ulue. Makko tu, Pak, ko ada Nabitta. Makanya Nabitta ko tamaki WC ampe tutu riota, ya ko metta matu WC massambang tu nani tu handukna yaregi anunna nassambang ko tutu ulunna. Iya. Apa massumo tu setangnge, pura ibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is," massumi tapi kami celle yase. Ya ko de tatutu ulutta natemi ini. Pattakalupanni. Iya, itu maderri engka tau. Maderri engka tau lao masigi e, lao masigi e, massapede pole lao, wattunna mi lisu sappa motorona. Biasa maka kejadian ko, ko baca di jangan itu tapi kada masigi aga. Massapeda lao masigi, eme lisu sappa motorona. Nakada lisu lo bala kada lanyai nasa motoroku. Silada pato murusu kada lanyai nasa motoroku. Pas lisu lo balana, pada benena makada Allah. Massapeda itu nas nalo masigi ya kan Allah. Makanya tu pamage, natemi setang ulunna. Makanya bobongi. Pikir miki dio, Ustaz, laggani miki dio. Iya, laggani miki dio. Iya, ada jemaah sekalian. Ada makin sebenarnya perlu di mana ngiram, bigo, rigangkanna, itu nakada Nabitta, "May yuridillahu bikumul yusra yufaqqihhu fiddin." Nigi-nigi melo inyamengeng atau tungenna yufaqqihhu fiddin, ipapahangi ko agamae. Biasa nana mappannanai, appannana, appannana mi nasa guru, pannana mi, tuppu mutu nasa timunna. Iya, iya tu yang kaling-kaling udah bisi-bisi pada nane, pannana mi nasa guru, tuppu mutu nasa timunna matu napaja. Dak enak. Iya tu idi na guru, engka yakin mettoki tu makkada, "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." De'gaga massu warekkada, de'gaga massu pangkaukeng, kecuali nacatai malaikat pencatat kebaikan. Iya ki mettoni makkeda, iya neneng nakko deceng, iya neneng nakko deceng, neneng nakko deceng, nacata malaikat e. Jadi de metto tu makkeda, cauki manenna, de'ga cau itu, apa iya ki mettoki makkeda, "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." De'gaga warekkada massu kecuali nacata malaikat e. Pakkato biasa tau cau nasa di mai tanakku. Mangka cauki. Apa itu cauki tibui. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya, ki mettoki, iya tu nakada minta ulangi, "May yuridillahu bikumul yusra yufaqqihhu fiddin." Maka dia kali, pakkalu lao atau manengi agagae. Pakkalu lao atau manengi agagae. Aja pakkalu lao bioi. Bahasa Ugina ro, ko bahasa Indonesia na makkada, "Marilah kita berpikir positif, jangan berpikiran negatif." Iko bahasa Inggrisna makkadai positive thinking, jangan negative thinking. Iko bahasa Arabna makkadai husnuzan, jangan suuzan. Pakkalu lao atau manengi agagae. Pakkalu lao ataui. Engka wita koyae, nita nanae, Puang Haji, maega ulawenna. Makkeda lakui, burrutui naseng Puang Haji mi yaceng. Ada kutosi koyana mita yatu, makkeda ma, makkeda ma. Macinna tokka magala, meka magala makkariso, rigangkanna mega timu lawekku, walengngi matu beneku, assumbangi dan sebagainya. Makko mari anakku mita ka gambar makko tu. Iyana bettuanna pakkalu lao taui. Iya tu sito sesa, maka to bisa iya cengi naseng. Pakkalu lao taui nakkeda kega to wettu magala to makkareso, rigangkanna mega to orang berat makkoro. Engka tau massiruntu padanna rupa tau, siruntu anggotana. Iyaro nangnge anggotana tappa majjamurui, tuli siruntu. Toga naseng, mare biar man siruntu ka. Masuk bappa tappa majjamuru. Nija nasedding nakkoro biasa, mare nakkoro nappana. Ainunna je nacaccakaro, ari je makan makkoro. Pakkalulau tau ibu. Ternyata pe diteliti, oh, iyaro kasi nangnge siruntu anggotana. Biasa tuli senyum. Ternyata ero wettue, ternyata ero wettue, pole minre, dina de dipinreng ko bali bolana. Rigangkanna macompa tappana. Ampai dina senyum. Jadi bettuanna tu, tatanai jolo tauwe makkeda magi ro biasa tu tasiruntu masro pappa tappata. Makkacoco ulutta. Nakkeda makkuye. Aja to berpikiran pada we, nacecca dah kau ko bola. Magi aja nangka makkoro. Di nangka senyum-senyum mita ka. Aja. Iyana kanjana pakkalulau tauwe aga kebu. Aja tapakkalulau bio. Engka buku, aga judulnya? Masuk Surga Tanpa Sengaja. Masuk Surga Tanpa Sengaja. Ini sikanjana untuk ibu-ibu deh. Maponco mi bacana, Bu. Ko meloki masuk surga tanpa sengaja. Tinggal ramana mau ya nak, berani, Bu, lo mega ramana mau baca-baca, berani itu tetap lain. Tinggal lagi, Bu, ya. Aga napakkoro boe, nigi-nigi baca ke 27 antara subuh dan duhur, dia akan masuk surga tanpa sengaja. Engka matu tau selimunna empo maja ke tama surga, na itu aja mega malakku. Maka di Puang Allah Ta'ala, gara-gara itu bacamu. Aga nabaca? Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Iyaro tabaca ke 27 antara subuh siba loro. Aja tallai, ke 27 antara subuh sibawa loro, ke 27. Biasanya tu astagfirullah bawammi, nasaba barakkana lil mu'minina wal mu'minat, siaga eganna tau mateppa mappammula ada lettu kama lino, sikoa toto eganna appalatta ko tabaca itu. Cicak, apalagi ke 27, takali 27 siaga. Astagfirullah lil mu'minina wal mu'minat, ibaca ke 27 antara subuh sibawa loro. Ko kanre ko maccarama, ko makkutana ustaz. Yang kedua ni kau guru beneku. Aku boleh baca. Engka buku Syekh Abdul Qadir Jilani, napagguruangi. Maka dari di arone, dan banyak orang pasti sudah membuktikan ini. Syekh Abdul Qadir Jilani, ulama, ulama besar. Yeko majjenne aronewe, yeko engka biasa jakka engka menitu ta atau engka keluarga ta biasa mappakkoro. Iyaro sikanjana makkunraie, makkunraie malaki wae okko cere'e. Tapajjennei lakketta, okkoro cere'e. Idi-idi palingengngi. Iya, de tajenneki, tapajjennei. Pajjennei macam. Idi palingengngi. Nappa majjenne ni, purani majjenne, engka tu wae ciammitti okko, ko majjenneki. Engka wae ciammitti okko, tujunna sikkue, tujunna sadangnge, sibawa ko tujunna ingae. Yeko engka janggoe, ko engka janggota, engka tu ada cappana janggo, ko runcing. Runcing pa janggoe, ko janggota barra de. Janggo runcing. Ampe torae, nappa ipakkule janggone, pa runcing. Iyaro tala, tapinungengngi beneta. Tabacangi salawa, nappa ibacangi, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Nappa ninung makkunraie, iyarona sisanna ta, iyarona sisanna tajjenne okko cere'e, tatambaingi ko dio ta tapake dio. Mabbarakka ero, dan orang banyak yang sudah membuktikan, jemaah sekalian. Barakka ero jenne'e, barakka ero baca-bacae, insyaallah, paja alawang. Allahumma ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.